mecho pia ya population yote ya Kivu ndani ya Goma direct kila siku ya kwanza, ya tatu na ya sita 9h45 à 9h55 minutes tatupata kila siku. Banasema leo ni leo, kesho ni siku mpya, na jana ni jana. Jua ya leo, jiandae siku itakayo kuja. Toleka. Asante tena sana, tunashukuru na kuwakaribisha kama tunanja journal yetu ya siku leo, micro du peuple na tuna mi junior cool le vivi ndaraki mko mashore education ma conseil na ni mecho ya gouvernement ni mecho pia ya population yote ya Kivu. Uko na besoin ya kuparticiper kwa emission yenyu micro du peuple. Numéro micro du peuple ko pale 0991 88 55 86. Uteleze habari gani ambo mulipata, bitu gani bipitikana mu quartier yenyu, mu avenue yenyu, kitu gani kinendeka, kitu gani akiendeki, na kama akiendeke nani akiendeshe, na kama kiendeka nani anakiendesha, ili tumufelicite. Basi turanja mahabari zetu za kwanza kwa lombo micro du peuple. Tuanda kufata bitu inendeka na bitu abendeke mbele kubaonesha kwanza mahabari ambayo tuliwaandalia siku za leo, vitu ambavyo vinendeka na vitu abendeke. Mfate kwanza ba sponsor ambao bana sponsorize emission muna kati ya mboka Dego Société Premidis pamoja na Mineral la Vie. Mwangalie namna gani maji safi ya la vie inatengenezwa, kusema tukonsome maji ya la vie hapa mvile tu Goma na inja mji wa Goma. Ma hoteli, ma alimentation du jour au jour. Mai tu ni moya. La vie. Nani muhajue mai ya la vie? Nani mwone hakunyake mai ya la vie? Asa mufate hygiene ngapi ambo inatengenezwa ndani. Fika timu izine ya Mineral la Vie ambo ni ya Société Premidis SARL ambo ina servir population juu ya majifu wa volka. Tunaishi pembeni ya mulima wa Nyiragongo, ile majifu wa volka. Juu kusema tukue na afya nzuri, ni mai la vie yene banganga hygiene, bitu yote ambo bina usukiwa na kusema mai tuikonsome, afya tukue na afya. Juu ya nini? Majifu wa volka. Basi mufate mai ya la vie gisi inatengenezwa, kusema tuikonsome. Hygiene ngapi? Kusema ba autorite baipende, ba gouverneur baipende, ba president, ma ceremonie ya ma reunion ya ba autorite banapenda mai ya la vie. Hii mai ya la vie inatengenezwa mu système international. Sasa nyie peke mfate Mineral la Vie. À la source pure, l'eau est désormais connue. L'eau la vie, traitée et emballée dans les normes mondialement recommandées. La société Premidis se plonge tous les jours dans votre vie en vous procurant la fraîcheur, l'énergie, bref, la bonne santé. L'eau minérale La Vie est disponible en bouteille de 20 litres, 4,5 litres, 1,5 litres, 1 litre, 0,5 litres et 250 millilitres. Elle se vend dans tous les supermarchés et toutes les boutiques de la RDC. L'eau minérale La Vie, la vitalité est là. Eau La Vie 100% congolais. La vie 100% congolais. Basi tuanja mahabari zetu za kwanza kwa lombo micro du peuple. Tuanda kufuata bitu binendeka na bitu abendeki hapa mvile tu ya Goma na inji ya mji wetu wa Goma. Mfuate nye peke hawa watoto ambao tuliweza kukamata, donc soit disant au enfant de la rue. Japokuwa barabara haina watoto. Siki watoto biko barabara kwa watoto. Mais banasema ni ba maibobo. En ville tu Goma biko la miaka chini ya 18 ans, biko wanaenda tafuta machupa za kuzishia bale ba mama ambao banushaka mai kuma arebis. Wapi sasa mu matinelle ambao zinapatikana hapa ville tu Goma. Nye peke mnaona image
preuve à l'appui biko wanatafuta bolbo machupa nye watu ambao mningia mabisi wanaona watu kachupa ka 100 francs kabaridi unafurahia tu kale kabaridi tu. Est-ce que unajua kwa zile chupa zinatokaka kwa bana zitoshaka juba kupatie mai ya 100 francs maki wanakutilia muizaji unique ku 100 francs. Vraiment unafurahia tu kale kabaridi tu kama kabaridi. Est-ce que unajua hygiene ngapi wala mfaka juba na bana kutilia tu baridi ona kwa toka si mfereji batoto vale biko walogotile machupa batenda zisukula ya hata bazisukule aye biko na ile desinfectant kumaliza ile microbe bo hata bakwe na ile desinfectant kumaliza ile microbe kone biko batosha ile machupa nyepeke. Mnaona ni mfereji ambayo inatokea wapi? Inatokea Birere inashuka ti centre ville inapita Murompo BDG inashuka ile Afrika stock ya ile machupa kwa inatokea kanjo pale na kuna nuka kuna nuka. Sasa watoto nyepeke mko mnaona gisi biko bana toile ile machupa biko bana zitao machupa bana zitao masaki bana zitao makarto kisha watendu zishia banani bale watu ambao banuzishaka mamai kuma are bis jo micro du peuple. Tunalomba ku service ya hygiene ya sante iweze kufuatilia hivi tu, kwani ni population njo iko mu hatari. Wakati ambao mko pale tunajua ke bo munapata franga, munapata kazi, munapokeaka juu ya kusema no mutaweza kutia droiture ku hygiene ku sante ya population, lakini tunaona kama kazi yenyu inakuwa sene haifanyike gisi inapashwa fanyika. Micro du peuple, kinywa population, macho ya gouvernement. Voilà, tuendelesha habari tu ya micro du peuple as Colombo. Tunaenda kufuata bitu ingine binendeka na bitu biendeke. Tuna message zianja kuya mingi. Tusome kwanza message moya avant tout recevoir invité spécial wetu ambao atakia tongelea juu ya energy hola ambo bakaji bashanji consommer ni ya mzuri. Matemoignage ziko Papa Rugwagwa atatuelezea juu ya energy hola. Tunasoma kwanza SMS yetu. Jambo micro du peuple, unastahili heshima. Merci beaucoup. Lakini unakatia tu SMS yako pale, mais inapa ukatuma SMS, sema jina yako, sema wapi unatufuata kutokea wapi, kisha tutasoma SMS yako. Mais merci kwanza kameme gisu umesignale kama uko atufuata ku micro du peuple. Bas Papa Claude Ramazani tupatie transition ili tuweze kurecevoir Rugwagwa vibreke mwalipandaka samaki mulake Kivu juu atuelezee juu ya energy hola ambao ni energy nzuri inapendewa na wakaji ya Goma hapa mvile tu ya Goma. Basi mfuate transition kisha tukamate Papa Rugwagwa. Anja hii micro du peuple, anja hii micro du peuple, inanja anja hii micro du peuple, inanja micro du peuple, macho ya gouvernement, macho ya population. Micro du peuple, peuple, kinywa ya population, kinywa ya gouvernement. Micro du peuple, kinywa population, macho ya gouvernement. Basi tunarecevoir invité wetu Papa Rugwagwa juu ya energy hola. Musikie kumafasiro kamili ambao antawaelezea juu ya energy hola. Tunabashukuru sana nyepote wenye mulisha tutega macho juu ya kufata emission yenu Micro du peuple na ikiana yangu Junior Cool Luvivi. Nakwambia kama hauya kunya mubaya, lakini ukitaka utakunya mubaya. Paske guu yako, unajua Junior, mimi naambia hata ba Kristo. Unaweza kuwa Mkristo lakini uko na guu yako. Unaenda kukanisa lakini uko na guu yako.
na Biblia iseme sasa uprive mwanadamu guu yake. Ile ukikuwa pastor wa kuprive guu ya Mkristo maana pale uko nasema bongo. Juru kila mtu iko na guu yake. Esi kama nasema bongo. Au useme bongo, ile ni kweli. Bo, kunaweza kwa circumstance ya magonjwa. Inakwambia mimi nakuwa mu regime ya guu. Maana pale wewe na sukari mnapishana jua na popo. Voilà. Magonjwa nakwambia mie sitakunya hii ndaacha hii. Ule ni munganga alikuprescribe, lakini Mungu alikwambia tunywe vyote. Na hapa kudunia tuko na principe. Ture na tunywe kwani tutakufa. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Sasa kama hapa haukule na haukunywe muyomba, manake ona wenye utasema mbinguni. Juu ya kwanza yenye takuwa kule ni kula na kunywa. Na wenye wanatuambia kama kule takuwa tu ni maziwa na asali. Sasa kama ufanye repetition ya maziwa na asali hapa kudunia utamweleza Mungu nini? Na kuletea sasa tena za makalitea mingi. Na tunaanza na energy hora. Energy hora. Hii energy inapendewa jinyore. Haichagule mtu. Inakwase mimi niko na mimba. Mimi nasikia hivi. Ukuwa mzaifu ukikunya nguvu inaingia. Ukuwa mlimaji ukikunya unalima hektari. Ukikuwa mchimba maibu bwana usisahau kunya energy hora. Parce que energy hora iliko nasaidia juu ya sante yetu. Unakunya inakuletea nguvu, inamaliza manoze, inamaliza vichefu na inarombewa kwa watu yote. Haina hapo kusema sasa huyu hata kunya wala huyu akunye. Sie bot. Unaweza kunya hata si bouteille. Haina difficulty, haina condition kusema kunya moya, ukikunya mbili unapanda bisi. Bongo. Ukikunya mbili wanakuimbia mwamba. Bongo. Kunya mpaka ni guu yako. Kama wewe guu yako ni energy hora, piga energy hora. Na hii energy ni original. Haiko sasa ile zenye tunazoea. Uko na kunywa unasikia tena utapike, unakunywa unasikia bina energy hora ni proper tena original. Na soko na ikunywa unaona tu kwanza comfort. Unasema sasa furbeli. Na kwa modele mingi. Mimi siasemea ile. Nilisema kila mtu uko na guu yake. Voilà. Na guu yako utaikunya sero vile unajisikia. Voilà. Sasa kama wewe guu yako iko energy, jua nini hawezi kunya Fanta? Hawezi kunya juu ya nini? Jua nini? Tuko na mafanta za kalite mingi. Tunakuwa na hora limao, tunakuwa na hora orange, tuko na hora mango, tunakuwa na hora cola, tuko na hora mojito na tunakuwa na hora rose. Ndugu yangu, hii makalite yetu ya maji kila wote mwenye aliko na ikunya iko na bakia tunatia kidole yule nasema mimi naamini hapa bateme yangu ni kwa hii maji anabatiziwa. Na niliko naambia bazazi hawezi kwa tunapatia mtoto kila siku nampatia ji atagonjwa goberiberi takuja diabetes na iko na miaka. Unaenda wanatuza mtoto kurupitali wanapima hii na katara finalement na gonjwa nini? Sawa tatia tu test ya glycemie. Mtoto yuko kumiri. Olo mire deja pale iko mu morgue. Olo objectif ya mezo ya papa Senga haiko kuua, lakini ni kusaidia watoto washanje osi regime. Mtoto anakunya leo anaweza kunya kesho, anakunya mango leo, kesho anakunya orange, kesho yake anakunya cola, kesho yake anakunya ile yenye tunaita rose, kesho. Mimi nakwambia tuko na mapriseur sorte ya makoka, tuko na priseur sorte ya mafanta, mais à ne pas oublier que énergie hora ini rurangiza. Ya rurangiza. Pataniuliza kama tuliko na besoin kupata hii wala na sisi tutafute guu yetu. Tufanye nini? Adresse ni moya. Virere. Usiniulize ni wapi? Wapi? Unafika pale kurompo Sinyersi. Unatereza tu. Si zetu amuna musanse unique. Hakuna sanse. Si tuko musanse contraire. Maana yake sanse unique iko nakuya na unashuka musanse contraire Virere. Unaacha tu ile batima ya fundi maendeleo. Unaacha batima ya kufuata unaiacha. Kisha tunaandika kwa papa Senga mure mu Virere. Ingia muri.
utapata mule na bâtiment ya Musanganya. Voilà. Face wanaangaliana hivi. Manake tu Papa Senga akifuna likamasi hivi. Musanganya nasikia. Manake wanaangaliana hivi. Unaingia tu pale, utakuta energy hora iko mule, utakuta na hii makoka zote ziko mule, utakuta masikre maji zile zote ziko, utakuta na limao, mojito, rose, cola, mango na orange, utabikuta mule mubutiki ya Papa Senga. Wala unatuita ku 09 94 13 71 97. Narudilia tena kusema kwa nasema mbio. Mwana iko na boutique iko. Mungu mimi nakwambia ni hatari sana. Kama numero tu utaita Papa Rugo anataka kurudilia tena wewe. Kamata numero juu uite ufanye stockage, uze makarton kwa gros. Kamata numero uite. Bana kuko reduction ya prix. Ko reduction. Kwa wale grossiste. Bana wapunguzia tena shino wapate njekele. Maana kukuambia kama uko na alimentation yako, uko na boutique yako, uko na magaze yako, mahoteli, bwana mutapata bila wasiwasi. Nakwambia kama unatuita ku 09 94 13 71 97. Nakwambia kama energy hora ni Rurangiza pe. Voilà. Claude Ramazani tupatie publicité ya Energy Hola ili tuweze kuclôturer juu ya Energy Hola. Numéro Energy Hola 0994 13 71 97. Bas Energy Hola. Rurangiza. Ya Rurangiza. Mafatigi, michoko, kama nasikia mwili tagonjwa, juu tusielewe kabisa. Olala, mfuniko. Urugwa. Probleme gani ndio uliko nayo? Najisikia mwili yote kuruma. Kamata. Hii iko na maliza solution ya mchoko, kusikia maumivu, kusikia manose. Bana tuletea hapa kwetu Energy Hola. Wali? Wakazi yote wa mji ya Goma na kando tuliko tunabambia kama hapa kwetu kuna kuya energy ya propre sana ya kalite superiore, tunaita Energy Hola. Hii energy inakuja kutusaidia juu ya mchoko ya mwili, maumivu, kisha kufanya kazi za nguvu, unatakiwa kunya Energy Hola. Na hii Energy Hola haichagule mtu, ukuwe mama, ukuwe papa, ukuwe jeune garçon, sie bote tunatakiwa kukunya Energy Hola. Maraba njo kupata wokovu mikononi. Mzee Ugwagwa, tutaipata wapi? Energy Hola tutaipata kwanza fasi yote muvili de Goma na Bilele kwa Papa Senga. Kontakte zetu ni 09 94 13 71 97. Na haiko tu Energy Hola peke yake, kuna kuwa Hola mango speciali, very berry na pia Hola mojito. Hizi produit ziko na tusaidia sana kujuru ya afya yetu na kujenga mwili, kukinga mwili na kutupatia nguvu zaidi. Energy Hola ni tamu na nzuri sana kwa ajili ya afya yetu. Joël Alasimoke, Dieudonné Kasembo, Maître Claude Nyamugabo, Professeur Taylor Banga, Papi Mantezolo, Assistante Yolka. Voilà, munafuata Energy Hola amboni energy nzuri. Tuna message moya, mtu anatumia message jambo micro du peuple. Quartier Mapendo muko Vitasai. Ule mama
asha gere usibaranishe maneno unatupatia habari ni actualite ambayo iko mkarti Mapendo sai. Alikufa marshe iko nguvu, leo ni vita na vita ni Prince Mapendo ndio vile anasema quartier Mapendo azesai kuko vita, kuko fujo mingi sana. Kabisa tolomba ku service ya protection police, la police baweze kuangalia kisi batafika kule, kwani ni actualite ambo inapitikana wakati mu quartier Mapendo. Basi tuonesha habari tu micro du peuple Colombo, tuanda kufuata bitu wengine ambo binendeka na bitu habiendeke, mfuate hapa kisha kufuata ile elema ya bale batoto ambao biko banalogota mabolbo machupa ya mauchafu, banaosha wale mama ambao wanoshaka mamai za baridi kuma arebis hapo vile tu Goma. Mfuate sasa bengine watoto ambao tulikamata ni watoto biko propre mais barajingiza mkazi ya kimaibobo. Nye peke mwasikilize na musikie mkubwa wao bitu gani walikuwa nasema. Walikuwa sema vitu ya maana. Si tu sana ule mkubwa wao anatumikaka beni maibobo. Asa nye peke mfuate evenement gisi lipitikana mbele ya kamera ya micro du peuple. Jambo ndugu. Jambo sana. Kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Joel Etienne. Joel, na mimi najikutana kubaona ndani ya barabara sai. Katika barabara mnaweza sema mko nafanya nini kwa hii Masai? Kwa hii Masai tulilamuka asubuhi na kulamuka tu tunalala Musake kubarabara. Mukulamuka na sisi tunalamuka na tukwa njala, ndio tulikuwa natuka jitembeza kwenda kwa lupango na tukalomba chakula, ndio tunafika hapa kwa ile lupango tunalomba chakula, bana sasa mbele watupatie chakula, ilfoke tuparirie pale ndio watupatie chakula tukule. Joel, hii maisha yenye munaishi, munajisikia kabisa muko vizuri katika hii maisha yenye munaishi? Hatuwezi kusikia vizuri kuju naona pa urumia saa huyu sai wa Beni, eske hivi sai wa Beni atajirudisha kwa baba hana za kukulia mwinjie. Sami wa Masisi ndio Sami wa Masisi, mimi naitika niko Masisi ninapaa aenda nalala munjia nje nafika kwetu. Sasa na mimi tapata za kukulia wapi? Make sie tunapata mtu akutusikilia huruma na turudisha, ndio tunapaa itika na tupatia matike tunarudi. Njoo vile. Na katika kulala ndani ya barabara, shida gani ambayo mnapataka sabile usiku? Tuna shida mingi. Sasa tunazunguruka tunakosa chakula. Na kwenye tunarudia kuna kwa wakubwa wetu, maana msiona sana sio njoo wakubwa. Kuko wengine sasa wakubwa wa mingi. Sasa tunabafika hako, wanatulomba makuta zenye tulilomba au chakula sasa tunaikosa, wanatutandika wanatupiga maana hakuna na mwenye atatusemea. Ile njoo vile vinakuwa. Mimi naona nyuma yako kuko bandugu wengine. Nyie bote msha fonde famille, na hii famille yenu mnaishi namna gani nyie bote? Hii famille yetu premier kesho, hii famille yetu kwanza hapa kuko nani yenye wanaita ila Afrika gini wasaidizi au wanatuambia sasa wataturudisha umakwetu. Watasema sasa wataturudisha umakwetu. Kama sasa sisi tunangojea kama ni kweli, kama ni bongo sisi tunangojea. Tuone wenye watatutendea. Vile njoo tuko achungu. Na katika hii maisha hakuna magonjwa ambayo mnapataka kwa hii maisha? Magonjwa ni ya mingi na watu na wenye bako kwao ile magonjwa lishabafika hako. Wenye wanaitaka infection. Ile infection lishazunguruka mdunia yote. Sana saa sie hatuna wake kwanza, hatuvalake. Sana ile magonjwa inatufikiaka. Ndio maana ba mingi banagonja zile maupele zilishaba ba mingi. Dawa inakosekana. Na kisha kupata ile magonjwa hamkwene ile susi ya kusema mnaweza rudia kunyumba? Ile susi hatupei wazia kwanza. Ile susi hayo ni ya kusema seme kama taturudisha kwetu njoo tutarudi. Na saa mwenye alibao kwao anapata na mwenye atamsemea kwao.
Tunaona kama mnakuwa na machupa moya hivi mnazoea tia mungu na mko na kokota ile machupa, mnaweza tuexplique kidogo juu ile machupa na mtuambie ni nini ile machupa? Ile nakwamo nani ya make yenye banaitaka patexe. Ile patexe saa mie namaliza miaka 3 na sifike kwetu. Ile miaka kwetu sasa, saa pale mtu ninaanza kumbuka mamangu, watoto wetu pale, ninaanza lia. Sasa ninaanza ile saa ile machupa sana mimi naikamata na ivuta, njoo pale na sababu kana kumbuka dadangu au babangu, sitavikumbuka tena, nitasinzia vile jua ile chupa yenye wanataka kama Patex. Sasa ile Patex inatusaidiaka kwa kulala, kwa kusinzia, kama hakuna chakula tunasikia bie, njala haitatuluma. Merci muloko. Meka inaisha pale na sasa tunaanza hangaika sasa kunjala. Njoo vile ile chupa Patex na inatusaidiaka tu. Sawa kaka, Emmanuel TV na washukuru sana. Merci. Mnafuata nyepeki témoignage ya watoto wale ambao bopeke wiko najifasiria mbele ya kamera ya Micro du Peuple, ambao Micro du Peuple iko kinywa population macho ya gouvernement. Kila siku tuko naongelea sana juu ya wale watoto. Okay, bana usika na wobiko. Parlement d'enfants. Si mko pale kabisa, mais hamubisemiaki. Kwa nini hamubisemiaki? Mko fuata mafinancement juu ya ile kazi ya parler pour les enfants, ya kuwasemea parlement d'enfants. Sinjo jina oni je. As inakuwa parlement d'enfants ya babubu. Banatia babubu kukazi. Bubu atasema nini? Inakosa kama mko babubu amusemaki, utasikia kama mnasemea watoto kama hawa. Batoto wanateseka mbarabara, mpeluze, mcentre ville. Hamusemei kitu, hamufanyake kitu parlement d'enfants. Hamufai kitu, hakuna kazi yenyu hata hapa Goma. Wakati ambao watoto mbarabara biko wanalala mpeluze inji. Habana manguo, habana chakula, bashita biko lomba. Kisha na nyie mko pale, ase njo parlement d'enfants. Nyenjo bakuwasemea. Bona mubasemeaki. Mubasemeaki, mubapatia hata chakula, wabasaidia hata na chakula. Hata kama mubaseme. Basi ile inafika kabisa ambo Micro du Peuple kwa kazanishia juu ya ba enfants de la rue ambo habiwezi existe ville touristique kama vile tu ya Goma haiwezi kuwa na vitu vya vile. Batu ambo biko wanatuma ma SMS. Ase bonjour Micro du Peuple. Nilikufataka siku yengine uko nasema juu ya bunga ya Premidise. Ndaipata wapi? Ni Mama Shabade depuis Kiziba 1. Mama Shabade depuis Kiziba 1 unga Premidise. Wafika kusigners. Unakuwa sema tengia Birere pale kuko depot. Uko besoin kuuza moya, uko besoin kuuza en gros à détail. Bezi ko pale unga Premidise utipata na pia vile koma ya la vie ambo anastahili utumie hapa mvile tu ya Goma partout muna tufata. Basi nanjo tunamalizia journal yetu askolo pale Micro du Peuple nali tona mi Junior Cool Luvivi ndara ke muko mashore education ma conseil nani mecho ya gouvernement ni mecho pia ya population yote ya Kivu tuna agence nzuri Kivu Business Service. Kivu Business Car, agence ya kusha magari ya marke yote. Bampatikana pale kusigners, batima buibui. Kivu Business Car. Bas, mufate ba partenaire yetu wengine ambao tulipenda tuandalie siku za leo. Bas, papa Claude Ramazani iko ku regie, papa John Etumba iko ku programme, papa Bienvenue Mukendi iko superviseur. Faustin Moyal Monte Malima za Micro du Peuple. Tukutane tena siku ingine kwa saa kama na hii mu emission yenu Micro du Peuple. Mecho ya gouvernement ni mecho pia ya population yote ya Kivu ndani ya Goma direct kila siku ya kwanza, ya tatu na ya sita 9h45 à 9h55 minutes tatupata kila siku banasema
Leo ni leo, kesho ni siku mpya, na jana ni jana. Jua ya leo, jiandae siku itakayo kuja. Toleka